This project helps us to advocate for the regulation of activities relating to fisheries. Ekiombe ki'abaonchoreria b'ebinyugwa bi'ogotindia anene korwa ase omochie o Eldoret nigo babeire bakwemurunganeria kwemurungania kobwatikana nebango eyio bagoakana, eyio koreng'ana nabarabwo bagoteba buna nigo bakomenterwa kera rituko. Nigo bono baganirie ebango eyio gokeigwa Ase keria bagoteba buna nigo bagwetera chingaki chingong'u, naboigo nigo egento ekio gose okonacha ebango ase ekerengo kia igoro gokobairania magega ase ensemo y'amagenderero. Tumeongezewa taxes mara mbili na hili ni jaribio la tatu la kuongezea taxes. Kile ambacho tunasema ni ya kwamba wakati mnaongezea kodi mara tatu kwa mwaka, kile ambacho unafanya ni kufukuza wateja wetu ili waeze wakakunywe chang'aa na pombe mbaya na mnajua madhara ya chang'aa. If this proposed uh, annual inflation tax is implemented, we will close 35,000. The farmers are going to lose a value of 4.2 billion because we have farmers in the whole country who produce sorghum, barley and all the other things. Tumeona kama nchi za Uganda na Tanzania hawajawahi ongeza ushuru wao karibu miaka fulani, na hiyo imewafanya wawe stable. Ukienda kama Busia border, bei ya Tusker huko ni shilingi 120. Hapa Eldoret Tusker tunauza 250. Sababu gani? Ni ushuru tu.